Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi na Holland kari diaspora gemeenschap fu meki aksi srefsrefi. Munde 6 fu september, di presidenti Santokhi e taki wan monti na Zalencentrum Opera Den Haag, presidenti sori taki a anu, a loto, a yepi fu diaspora de moro tranga leki iniwan ten bifo. Diaspora gemeenschap na Holland ben abi anu ini a lusu fu den fuka, den moni fuka fu Sranan, ma now ya so presidenti e kari den fu meki aksi moro ete. Presidenti Chandrikapersad Santokhi opo a tori fu wan platform fu diaspora. Dati wani taki a presi, a wroko, pe a wroko e psa fu stinga nanga ini den strukturu fu diaspora Sranan nanga diaspora fu Holland. Taki uma bisnisma ini Sranan, vrouwelijke ondernemers, na a ede, baka, bere, kindi, futu fu a ekonomia. Dati meki den mus kisi moro bradi pasi, moro doro musu opo fu den kisi moni fu den opo den bisnis, hori baka gi ekonomia ini wi kondre. A so ministri Walden ben taki di Nationale Vrouwenbeweging go na fisiti go seki anu kon sabi fesi nanga fasi, dan ministri Walden taki tapu ati nanga ede fu den uma bisnisman edeman, taki ensrefi e go teki neti meki dei fu meki uma bisnisma pasi moro grati ini wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.